Jeste bre, ljudi. Evo nas ponovno. Danas igramo Call of Duty Ghost. I da, hoće li ja biti protiv Meteka ili neću. Sad ćemo da saznamo. Ja bih volio da budem, ali ne znači mi se to stvari. Nekome sa spasom 15 gođa. Otkud im takve pušte? Ja bi te spas 15. Ja. Just a few left. Evo samo da dođemo do Matka, Mata pričeka, ne? Da vidimo se da li si dobar. Idem na toren, tako da mi lakše najde. Na kraju suda idemo samo ja i Galić. Samo ja i Galić. Ideš. Samo da nisi zločisti bilo da Samo ja i Galić idemo sutra do ravne gore, ne, dobro. Zločesti si! I ti! Zločesti si! Ali gdje se može? Da. Tvoj je jako opasno. Bez nož. Jede kost. Ko to gađa? Ti? O! Nikak se ne ovo je dobro puštenicu. Krećiš na zapad prema Termici, nego skreneš levo gore, prema znaju Europu tamo radiš dobro. Neko prometu sada, on je prodavao nekim većim strojima, navodno je prodavao malo. Nego znam kad si zločko. O, pa samo kroz stepenice. Izviđači. Ne. Joj. Mene je neki snajperi. Nije ona pa onda pa kažeš uvijek ovo. Snajpe, čuvaj se snajpe. Važi. Znači ne skrećiš prema Termici, nego skrećiš prema gore. Pa ti! Gore prema Ajde, Krisama. I kud ti ta puška, zel si? Da, prvo. Kad je dobro. Ne, to meni... To ti mene nisi, to me neki snajperis. Da. To jesam te ja. Pa si sad pogledaj kad crkne. Ne, gledaj kakav snajperista. Pa to nisam ja, to nije to snajper. On mi ne kajte. Čuj glas moje puške, čuj njegov. Isto? Ne. Ovo se čuje glasnije. Istina, snajperi baš nisu nekao. To priznajem. Ej, to su moji prijatelji, moraš ih kupiti. Jer oni su protiv. Na saču. Ili spas... Ko je taj snajperisto? A ne? A mene neki ovaj tvoj sa spasom 15. To sam ja te ludim. Ti nemaš spas 15. Pa nije te on spas 15, ja sam te. Nije te on spas 15. Pa je. Nekome sa spasom 15. Je. Je. Kad ti velo. Ti su glupi. Ko je to, brate? Ko to? Ne. Moj friend. To je. Aha! Nije pravi izviđač, da znaš. Oni imaju dobro osvjetno zrake. Ajde, polako završavajte. Dobro. To znači da za čas pom doma. Gdje si Sada ti? sam došla blizu Jenga. Mogu na spas 15. Ne. To su sve jaki, ha? Prejaki čak i za tebi. Ovi se spasom 15. Ja skočim i puknem na snajperista. Jedu taj snajperista. Ste take mi ne vrlo takav snajper imati. No. Tak je mi ne. Ne! Ne! Da sam te s nožem! Platit ćeš mi za to. Imaš isto? Nemaš isto. I to jako ćeš mi platiti za to.
Crkil si. Koja puška ti imaš? Tu, prvu. I Da. kad imaš pištolj za zamjenu? Da. No, ti se digu se stvorilo. Kad onda sad peši onim putem, to je bilo super da si zapamtiš put. Specijalno. Tamo smo skrenuli u Prečki. Vidiš da je 12, sveći prema Niku. I da on postoji taj put Prečicom. Ne! Ovo su moji specijaliste. A se sreće na desno za Niku, to je navodno neka Prečica koja možeš Ovo ne zmožu, ne. Pes te uli. Pes je tvoj. Ne, nije. Evo ti je. Tvoje. Jodan pesek. Jel da? Oj! Da izložim u vrat. Peso, moji psi peso. Ne buš me ti zvuči. Srce me. Srce me. Je. Super. Super. Srce me. No, ja znam da su mi pričali da ima prema Gdje si me puknula, desno prema Niku. Sam te uznedim? Ja imam isto tvoju. No, ne znam, ja to put ne znam, nikad zato sam mislila možda Imam ga. Znate ti kad se spustiš već tam prema To! Niku, ono tako zumiš s miratom, to ti je Prečica. Ne, ali ovo uopće ne ideš kroz Ivanec, Pa nju ne ideš kroz Ivanec, nema ove, ali to ti je ono, ali ideš kroz Ivanec, nema ti... Nemoj samo prematurni. Iskreno. Nemoj prematurni iznutra. Ja sam stražar. Kad se tiče daljine, Nisi to ti mene. je tu negdje. I prije dođeš kroz Ivanec. To valja nije, to možda je teško da nije došlo. To nemoj dok okej. Pa okej. Kaj da puniš puška, kak je u pravim filmovima? Isto čekaj da... Ja 7 a ti 21. A ja ovo 75. Aha. Drugi, ovo snajper. Niste se pomakli cijel dan? Jesmo malo. Je, na WC, je I vruće mi je bilo, ja bilo. Kaj je bilo? Vruće. Je, Ne, Nemoj, daj smiri se. Imate još... koliko? Imate još... Gotovo. Još 4 minute. O ne. Mama, složi picu, mama. slaži se. Sada morate gasiti. Matu, ti voliš gledat nogač? Ne. A? Ne. Baš i ne, a? Evo. Puti se naviku, boš gledat nogac novom, ne boš, Mata? Ne bude. A zaki nisi htjel kuglati, to mi nije jasno, još dan danas. To je muči, ne spati po noći. Ne spati po noći zbog svojeg kuglanja. Ozbiljno. Zaki nisi htjel kuglati jedna kugla? No, noge dala. A? Noge, kaj? Sram te je bilo. Pa slobodno mene još, ja nemam nikome neke, ja čuvam tajnu. Tak no meni. Je, tak meni tata jedan put mi nije čuval tajnu, kaj je celo susjedstvo otkrio. Kaj sam otkrio susjedstvu? Ne sjećam se, to sam na 4 godine. Kaj sam otkrio susjedstvu? Neke sam ti rekao, ne. Kaj? A celo susjedstvu si rekao. Kako zmišlja? Ja se s nikim susjedstvom ne spominam. Tata. Kome sam te rekao? Stvarno. Ne sjećam se. To bilo davno, prije 100 godina. Ti sam imaš 10, a to je bilo prije 100. Završavajte, dečki. Evo, dobro, no. Najprije da ubijati. Pa to si ti. Dobro. Ja. Vidim ti za tebe Evo, sam. vozila do polovremena. Papić. A? A dobro što to će ti. No, ajmo tu prema. Nemoj se, tako da ga vozila. Pa ne može ja. Ljubav za seks, kraft. Kaj si
zakaj se opusti se tam. A ne znam kako je kazno. No pa dobro, pa nije bus spreman, ne mi ga prvo razmontirati. Ja imam već doma, celo popodne, kupa, na zvane brige, tu sam, Gdje su protivniki? Prolek. Nekog. Miran me gleda po mene. Bombončiću. Šta je bre? Aaa! Što je kako ubio? Ja sam crnac. Dečki, gotovo je. Čekaj, Niš ne čekam, pa nisu početi. Jesu. Nisu. Krivo grešiš, tata mnogo grešiš. Tata mnogo grešiš. Gledali sam. Ja sam ti bila prasica. Kaj ste granatu? Kaj mi zviždi u ušima. Nisam je kukla. Kao sećam ime. Osjećam to da ti cisto ti tako I'm ridiculous, I'm ridiculous, I turn I just... Si pročitao nova danas knjigu? Da, jesam 50 stranica. Dobio se i to. I like ridiculous, I like ridiculous, I am ridiculous. Štrupa igra. Je, kako ne. Svinje, komuhe. Ipak me protivnik skužio, gle. Zove datek. Ja bih to Viš? Skužio me. Ima zelenu kapu. Ja sam ga ubio. Super. Pa ne da su... Ne! Joj, koja puška, jel ga? Ne! Trebam si označit na Gotovo. Ne! Si gledala Johnny Test? Johnny Land. Da. Johnny Land. Da. Jel da su... To baš... Pa kaj nećeš Hrvatsku gledati? Hoću. Onda kaj se gledaš? Hrvatska reprezentacija protiv Želja ljudi!